Телей лӗпӗш евӗр, ӑна мӗн чухлӗ ытларах тытасшӑн, вӑл ҫавӑн чухлӗ ытларах тарать. Урӑххи ҫинчен шухӑшласан ҫакскер сирӗн хулпуҫҫи ҫине хӑех пырса ларӗ. Ытам тулли телей сунса ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне илсе ҫитернӗ ҫырусем патне куҫар. Эпир ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ юратнӑ та чи хаклӑ аннене, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан Александра Васильевна Ивановӑна 90 ҫулхи юбилейпе чӗререн саламласшӑн. Чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ ҫыннӑмӑра эпир ачисем, мӑнукӗсем мӗнпур тӑванӗ кӑмӑлтан саламласа малалла та ҫирӗп сывлӑхпа пурӑнма канлӗ ватлӑх телей сунатпӑр. Хӑвӑн ачусемпе, мӑнукусемпе тата кӗҫӗн мӑнукусемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Пирӗн аннен пурнӑҫӗ ытти пур чӑваш хӗрарӑмӗн пекех ҫӑмӑл пулман. Ҫемьере вӑл чи асли пулнӑ. Ҫамрӑклах вӑрман касма та кайнӑ, тырӑ та вырнӑ, нумай ҫул хӑва касса хитре карҫинккасем, сӗтел-пукан тӑвакан артельте ӗҫленӗ. Федор Иванович мӑшӑрӗпе тӑватӑ хӗрпе пӗр ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Халӗ тӗпренчӗкӗсем пурте ҫемьеллӗ, Ҫӗнӗ Шупашкартах пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне тивӗҫлӗ канӑва Химпром пӗрлешӳрен ӗҫлесе тухнӑ. Вӑл унта 20 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята, Ҫӗнтерӳ кунӗ 71 ҫул тутарнӑ ятпа медале тата ытти нумай хисеп хутне тивӗҫнӗ. Аннене 90 ҫулта тесе никам та калаймасть. Вӑл ҫав тери маттур, ҫивӗч те вӑр-вар хӗрарӑм. Юрра-ташша пит ӑста. Аннеҫӗм, тавах сана пире пӗр чӑмӑра пухнӑшӑн. Пуриншӗн те тав туса сана илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ҫак ырӑ самантпа усӑ курса ҫак кунсенче ҫуралнӑ кунӗсене паллӑ тӑвакан Костя ывӑлне, Тамара хӗрне, Владик кӗрӗвне, Лена мӑнукне те саламлатпӑр. Вӗсене пурне те ҫирӗп сывлӑхпа ырлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Салампа хӗрӳсемпе кӗрӗвӳсем, тӑхӑр мӑнуку, 15 кӗҫӗн мӑнуку тата мӗнпур тӑвану. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш-та-каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫулкӑна чарайми ҫытлаши. Ыткӑнать яка чулпан урлаши, ҫулкӑна чарайми ҫытлаши. Уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Хей, хей, Кил хуҫи епле маттур, ун пекки тата кам пур? Хӗре килӗртет айтӑр-тур. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, Яланах эпир хавас сӑйланма. Кукӑль тапӑрчӗ шӑрттан капӑртма, Яланах эпир хавас сӑйланма. Эй, уй-хир урлӑ вӑрман витӗр хӑнана кайсан, Савӑнасчӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм чун вартан. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Кӑмӑлсем паян мӗн тери аван, Ыр сунса кӗтет пире савнӑ тус-тӑван. Хаклӑ редакци, эпир хамӑрӑн юратнӑ та хисеплӗ мӑшӑра, аннене, асаннене, йӑмӑка, аппана, хунямана, хреснаннене, инкене, тӑхлача, Комсомольскинче пурӑнакан Антонина Витальевна Деминӑна 60 ҫул тутарнӑ ятпа хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Хирти Выҫли ялӗнчи Виталий Семеновичпа Федора Владимировна Макаровсен ҫемйинче 1960 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче чипер те илемлӗ пиллӗкмӗш тӗпренчӗк Антонина кун ҫути курать. Вӑл Хирти Явӑш вӑтам шкулӗнчен вӗренсе тухсан Шупашкарти медицина училищине вӗренме кӗрет. Пирӗн йӑмӑк вӗреннӗ вӑхӑтра кӳршӗ ял каччине Николай Федорович Демина качча тухать. Алла диплом илсен Комсомольски район больницинче акушер пулса ӗҫлеме тытӑнать. Антонина Витальевна 20 ҫул ытла вӑй хурать унта. Мӗн чухлӗ пепкене кун ҫути курма пулӑшман-ши вӑл? Мӑшӑрӗпе икӗ ача, ывӑлпа хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ачисем иккӗшӗ те аслӑ пӗлӳллӗ. Сергей ывӑлӗ амӑшӗ ҫулӗпех каяс терӗ. Мускавра тухтӑр пулса тӑрӑшать. Ҫемьеленнӗ, мӑшӑрӗпе Маша хӗрне ӳстереҫҫӗ. Ирина хӗрӗ Шупашкарта пурӑнать, налук инспекцийӗнче вӑй хурать. Ачисем юратнӑ амӑшне ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ӳсӗмсем тума сӑнаҫҫӗ. Антонина Витальевна халӗ аслӑ медицина сестри пулса тӑрӑшать. Ӗҫри ӳсӗмсемшӗн ӑна хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Эпир унпа чӑннипех те мухтанатпӑр. Малашне те мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнма сунатпӑр. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр хулинче пурӑнакан Борис Афанасьевич Займуков кӗрӗвӗн те ҫуралнӑ кунӗ. Эпир ӑна пур тӑвансемпе ырлӑх-сывлӑхпа вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Алена мӑшӑрӗпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстерчӗҫ. Вӑл аслӑ пӗлӳллӗ. Мускавра юрист пулса ӗҫлет. Мускав патшалӑх университетне пӗтернӗ. Хирти Выҫли ялӗнче пурӑнакан Яна Макаровӑна та ҫуралнӑ кунӗпе саламласа шкулта пилӗк паллӑпа вӗренме сывлӑх телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, Миша мӑнукӗ, хӗрӗ, аппӑшӗпе йыснӑшӗ, тетӗшӗпе инкӗшӗсем, Краснодарти хресна ывӑлӗ хӑйӗн ҫемйипе, тӑхлачисем, йӑмӑкӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Аякра чухне шухӑша путсан чун туртать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, ачусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла, ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, тайма пуҫ сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр вӑрӑм кун-ҫулне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун-уҫҫи, анне килӗши, тайма пуҫ сана тӑван анне. Тайма пуҫ сана тӑван анне. Пинте тӑхӑрҫӗр утмӑл пилӗкмӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнчи Николай Григорьевичпа Христина Мироновна ҫемйинче иккӗмӗш ача Олег Николаевич Лисицын ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн пӗчӗкрен вӑл ӗҫ патне туртӑннӑ. Ашшӗпе амӑшне хуҫалӑхра пулӑшнӑ, канмалли кунсенче колхоз ӗҫне хутшӑннӑ. 1983 85 ҫулсенче ҫар хӗсметӗнче пулнӑ. Ҫартан таврӑнсан ашшӗпе амӑшне пулӑшу кӳрес тӗллевпе инҫетри Ҫӗпӗре, Свердловск хулине тухса кайнӑ. Палӑртнӑ ҫӗре ҫитсен поездран ансан унӑн пӗр паллакан ҫын та, кӗтсе илсе ҫул кӑтартакан та пулман. Ҫапах йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе вӑл ӗҫе вырнаҫма пултарнӑ, вӑрман турттарнӑ. Каярах Пыть-Ях хулине куҫнӑ. Александрпа Юрий шӑлӗсене, юлташӗсене ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ. 1997 ҫулта ял хӗрӗпе Надежда Владимировнӑпа туй кӗрлеттерсе ҫемье чӑмӑртанӑ. Икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратрӗҫ. Дмитрийпа Сергей ывӑлӗсем вӗренсе пӗтерсе професси илчӗҫ те Пыть-Ях хулинчех ӗҫлеҫҫӗ, малла вӗренсе аслӑ пӗлӳ илеҫҫӗ. Надежда Владимировна мӑшӑрӗ питӗ маттур, пултаруллӑ, уҫӑ кӑмӑллӑ, ҫемьешӗн чунне пама хатӗр хӗрарӑм. Олег Николаевичӑн алли чӑн та ылтӑн. Пурнӑҫлама пӗлмен ӗҫ ҫук. Кил-ҫуртра, хуҫалӑхра яланах тирпей-илем хуҫаланать. Пулла ҫӳреме, мӑшӑрӗпе вӑрмана кӑмпа-ҫырла, мӑйӑр пуҫтарма хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Нихӑҫан та ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫӗпӗрте пулсан та пахча ҫимӗҫ лартса ҫитӗнтереҫҫӗ, хур-кӑвакал, чӑх, кӑркка пӑхаҫҫӗ. Хаклӑ Олег Николаевич, эпир сана 55 ҫулхи ҫуралнӑ кунупа ӑшӑ кӑмӑлпа, Чӗререн шыраса тухакан таса туйӑмпа саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми вӑй-хал, ҫӗр ҫинчи пур ырлӑха курма телейлӗ кун-ҫул сунатпӑр. Ҫӳлти Турӑран пиллӗх ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Христина Мироновна аннӳ, Галина аппапа Юрий Ясно, вӗсен Дмитрийпа Мария, Павелпа Елена ачисем, шӑллусем Александр Лариса мӑшӑрӗпе, вӗсен ачисем Евгенийпе Валентина, Карина, Юрий, Вера мӑшӑрӗпе, ачисем Екатеринӑпа Сережа, Александра, Татьяна, Анастасия, Алексей, Алина мӑшӑрӗпе, ачисем Дениспа Даниил тата тӑванӗсем, кӳршӗ аршисем. Хут купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн пӗрне пӗри ыр сунсан пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентер вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн ҫырли пиҫе тата тутлӑрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Ҫут тӗнчери чи юратнӑ ҫыннӑмӑрсене, хаклӑ та ытарайми аттепе аннене, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ ӑш-пиллӗ кукаҫипе кукамая, асаттепе асаннене, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Ҫӗнӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакан Анатолий Николаевичпа Юлия Сергеевна Тарасовсене сумлӑ уявпа чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. 50 ҫул пӗр-пӗрне упрама тӑрӑшса, ӳстерсе ачасем, мӑнуксем, каҫарса пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ылтӑн туй кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Йывӑр пурнӑҫ пулнӑ пулсан та хӑйсен аллипе, ӑс-тӑнӗпе пурнӑҫ тунӑ. Пур-ҫук укҫа-тенкӗпе тӑватӑ ача ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ, вӗрентсе кӑларнӑ, патшалӑха та, ҫынсене те юрӑхлӑ ҫынсем тунӑ. Халӗ те ачисене пулӑшса пыраҫҫӗ, мӑнукӗсем пирки те манмаҫҫӗ. Чунӗпе те, кӗлеткипе те хӑватлӑ ҫынсем вӗсем. Юлия Сергеевна 1950 ҫулхи пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗскер, ӗмӗрӗпех колхозра бухгалтер-кассирта ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Анатолий Николаевич 1947 ҫулхи юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑскер, шкулта хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлакан директор ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Хӑй ҫак ҫула ҫитрӗ пулин те ватӑлтӑм, текех ӗҫлеместӗп темест. Алли ӗҫшӗн ҫунакан ҫынна Турри те савать. Сад пахчине кӗрсен тӗлӗнсе каймалла. Тарасовсем ялти тӗслӗхлӗ ҫемьесенчен пӗри. Хӑйсен вӑйӗпе хӑпартнӑ кермен евӗр ҫуртра вӗсем кирек хӑҫан та килен-каяна тӑван пӗлӗше хапӑл туса ӑшӑ йӑл-кулӑпа тулли сӗтелпе кӗтсе илеҫҫӗ. Икӗ хӗрпе икӗ ывӑлне те мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхтарчӗҫ. Хисеплӗ аттепе анне, асаттепе асанне, кукаҫипе кукамай. Эпир сире малашнехи пурнӑҫра нихӑҫан хавшами ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал сунатпӑр. Сирӗн ӑшӑ кӑмӑлӑр, ӑшӑ кулӑр, иксӗлми ҫӗнӗ хӗр пире пулӑшса пырать. Тавах сире пуриншӗн те. Юратнӑ та чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑрсем, халӗ хыҫра тивӗҫлипе утса тухнӑ 50 ҫул. Эсир тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе, пӗрне-пӗри ӑнланса, пулӑшса, юратса тата хисеплесе пурӑннишӗн хисеплетпӗр, юрататпӑр. Чунтан ырӑ сунса юрӑ салами парнелетпӗр теҫҫӗ Сергей, Людмила, Светлана, Николай ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, мӑнукӗсем, кӳрши-аршисем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, пӗр юрра юрлама пӗлмелле. 50 ҫул пӗр-пӗрне юратса, хисеплесе, ӑнланса, килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ пирӗн ытарайми ҫыннӑмӑрсем. Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче пурӑнакан Николай Семеновичпа Галина Федоровна Кирилловсем. Вӗсем мӗн ачаран пӗрле выляса, ӗҫлесе, пӗр-пӗрне пулӑшса ӳснӗ. Ҫитӗнсе ҫитсен Ҫӳткӳлти тулли мар вӑтам шкулта ӗҫлеме пуҫласан ҫемье ҫавӑрнӑ. 1970 ҫулхи чӳк уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче ялти клубра пӗрремӗш хут туй кӗрленӗ. Галина Федоровна ачасене шкулта вырӑс тата чӑваш чӗлхисемпе литературине 40 ҫул ытла тарӑн пӗлӳ парса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Вӑл нумай ҫул шкул директорӗн ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Халӑх вӗрентӗвӗн отличникӗ ята тата нумай хисеп хучӗсене тивӗҫлӗ пулнӑ. Николай Семенович малтанах физкультурӑпа ӗҫ урокӗсене, каярах чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. 20 ҫул ытла шкул директорӗ пулса пӗтӗм вӑйне парса ӗҫленӗ. Вӑл тӑрӑшнипе Ҫӳткӳлпе Вырӑскасси ачисем валли икӗ хутлӑ ҫӗнӗ шкул туса хута янӑ. Николай Семенович СССР хисеплӗ донорӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ, Елчӗк районӗн хисеплӗ ҫынни. Ял халӑхӗ шанса суйланипе 30 ҫул ытла ял старости пулса ӗҫлерӗ. Пирӗн аттепе анне кил-ҫурт ҫавӑрса, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтерсе, виҫсӗмӗре те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ. Ҫӑмӑл пулман паллах пӗр вӑхӑтра виҫӗ студента вӗрентме. Ҫапах та вӗсем ниме пӑхмасӑр пире пулӑшнӑ. Халӗ те яланах тӑван киле уҫӑ кӑмӑлпа, хавхаланса, тарават кӗтсе илсе кучченеҫсемпе ӑсатса яраҫҫӗ. Тӑвансемпе, кӳршӗ-аршӑпа, ял халӑхӗпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Кирлӗ канаш парса пулӑшаҫҫӗ. Аттепе анне нихӑҫан та ал усса лармаҫҫӗ, кил хушшинчи ӗҫсене, пахча ҫимӗҫсене туса илес ӗҫре те ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе пӗр танах Шанӑҫ халӑх фольклор ушкӑнне ҫӳреҫҫӗ. Хаклӑ ҫыннӑрсем, эпир сире чун-чӗререн ылтӑн туйпа саламлатпӑр. Тата нумай ҫул пурӑнма сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатпӑр. Эпир сире питӗ юрататпӑр, сирӗнпе мухтанатпӑр. Эсир пурри пире вӑй-хӑват парса тӑрать. Малалла хавхаланупа пурӑнса ырӑ ӗҫпе палӑрма хистет. Саламлаканӗсем ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, пилӗк мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ Есения. Пире никам та пулӗрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларӑм, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул сӑнмалла, эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫа туссем! Саркайӑксем садра юрлаҫҫӗ, шап-шурӑ ҫемӗҫ ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халиччӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ. халиччене. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнеле тата нумай ҫулсанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп тата нумай ҫулсанпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Хаклӑ та юратнӑ аттене, чӑн-чӑн пурнӑҫ ҫыннине Юрий Александрович Васильева юбилейпа савса саламлатпӑр. Юрий Александрович хисеплӗ юбилярӑмӑр Красноармейски районӗнчи Тури Кушар ялӗнче 1960 ҫулхи чӳк уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫемьере вӗсем виҫӗ ача, пӗр ывӑлпа икӗ хӗр туслӑ ӳснӗ. Пирӗн атте Юрий Александрович ҫав тери хастар, вашават та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Кирек епле ӗҫе ӑста пурнӑҫлама пӗлет, пуринпе те ӑшпиллӗ калаҫать, пӗр ҫеккунт та пушӑ лармасть. Пур ӗҫе те тӗплӗ пурнӑҫлать. Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫити ҫитерет. Аттене пурнӑҫра хавхаланупа шанчӑк парнелекенӗ пирӗн юратнӑ анне Галина Владимировна. Вӗсем ҫемье чӑмӑртанӑранпа сахал мар вӑхӑт иртрӗ. Виҫӗ тӗпренчӗке кун ҫути парнелерӗҫ вӗсем. Саша аслӑ ывӑлӗ мӑшӑрӗпе тата виҫӗ ачипе Турци ҫӗршывӗнче пурӑнаҫҫӗ. Кашни кун шӑнкӑравласа, сӑнӳкерчӗксем ярса парса ашшӗ-амӑшне савӑнтараҫҫӗ. Вова ывӑлӗ мӑшӑрӗпе икӗ тӗпренчӗкӗпе тӑван тӑрӑхрах пурӑнаҫҫӗ. Аня кӗҫӗн хӗрӗ педагогика университетне вӗренсе пӗтернӗ. Халӗ хулари шкулта вӑй хурать. Аттепе аннене пурнӑҫри пур ырлӑхшӑн тав туса вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ӑслӑ ҫын пулма пехилленӗшӗн, тӑван киле савӑнса кӗтсе илсе кучченеҫсемпе ӑсатса янӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, эпир сана чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, телей сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлу нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ӗҫчен аллу ывӑннине ан пӗлтер. Эпир эс пурришӗн савӑнатпӑр, сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Пире нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑн. Чӗререн саламласа юрӑ парнелекенсем, юратнӑ мӑшӑру, аҫусем, кинӳсемпе мӑнукусем. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Сан ҫине анне пӑхать ытарлан, Асилет тен иртнӗ кунсене. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Санпала ҫеҫ хӗрте виҫӗ ывӑл ҫуратса пӗрле ӳстернине. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, Эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, килӗнне чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, эпир сана юрататпӑр. Ах, аттеҫӗм, санпа мухтанатпӑр. Ах, аттеҫӗм, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Нумай-нумай ҫул пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир юратнӑ аттене, Тӑвай районӗнчи Тушкил ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Максимович Максимова сумлӑ 80 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн атте 1940 ҫулхи чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Тушкил ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен электромонтера вӗренсе тухнӑ. Унтан Ленинград хулинчи хор обществинче вӗреннӗ. Тӑван яла таврӑнсан культура ҫуртӗнче, шкула музыкӑпа пени вӗрентекенӗнче, Пысӑк Енкассинче шкулта та ӗҫленӗ. Хуткупӑс каласа хорсемпе уявсене хутшӑннӑ. Унӑн пархатарлӑ ӗҫне тивӗҫлӗ вырӑна хурса хакланӑ, тӗрлӗ хисеп хучӗсемпе чысланӑ. 1984 ҫултан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Тӑвай ялӗнчи пушар хуралӗнче ӗҫленӗ, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче юбилярӑн мӑшӑрӗ Раиса Васильевна Максимова 70 ҫул тутарчӗ. Анне 33 ҫул вӑтам шкулта пуҫламӑш класс ачисен вӗрентекенӗ пулса тӑрӑшнӑ. Сахал мар наградӑна тивӗҫнӗ. Юратнӑ аттепе аннене сумлӑ уявсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе малашне те мал ӗмӗтлӗн хавхаланса утма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫемьере килӗшӳпе юрату сунатпӑр. Сирӗн чун ӑшшипе кӑмӑл пуянлӑхӗ, вашаватлӑхпа ӗҫченлӗх, тараватлӑх, ыр кӑмӑллӑх ан иксӗлччӗр. Сӑн-питре яланах тулли телей ҫуталтӑр. Хурлӑх айккинчен ирттӗр, кун-ҫулӑр телейлӗ те вӑрӑм пултӑр. Сире сума суса саламлаканӗсем, икӗ ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗпе кӗрӗвӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем, тӑванӗсем. Ҫаран ҫатӑлтатса чупатчӗ, ачалӑх такӑр сукмакпа. Анне сасси вӑй-хал паратчӗ, ӳсетчӗ те тӗм вӑхӑтпа. Халь шухӑша кайса пӑхатӑп, куллен-куллен ачалӑхран таратӑп. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пеккӗн сунӑ сӗт шӑрши. Анне ҫепӗҫ кулли те ӑҫта ҫухалтӑр-ши? Пин-темӗлӗм пулсан та сана туянас ҫук. Пин ылтӑнӑм пулсан та унта таврӑнас ҫук. Урам ҫӗрлечченех янратчӗ туссен сасси виле тулса. Ачалӑхра ӑрша вылятчӗ, пулли сикетчӗ хум сарса. Хам ӳснӗ урампа утатӑп, ачалӑхӑм сана чунтан шыратӑп. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пеккӗн сунӑ сӗт шӑрши. Анне ҫепӗҫ кулли те ӑҫта ҫухалтӑр-ши? Пин-темӗлӗм пулсан та сана туянас ҫук. Пин ылтӑнӑм пулсан та унта таврӑнас ҫук. Ак ӗмӗт авӑрне путатӑп, атте-анне тухать ума. Эп вӗсемпе пӑшӑлтататӑп, сӑмахӗсем каймасть чунран. Телейлӗ пулачан, ан ман пире, вара нихҫан хытмасть санӑн чӗре. Ҫуран чупса ҫитес-ши е машинпа вӗҫес? Ӑҫта эс ман ачалӑх, ӑҫта тӑван кӗтес? Кӗтӳҫ хушши сасси пеккин сунӑ сӗт шӑрши. Чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр Лидия Васильевна Солмина ҫут тӗнчене килнӗ. Лидия Васильевна Патӑрьел районӗнчи Вӑтаел ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ ҫак районтах Кивӗ Ахпӳрт ялӗнче пурӑнать. Вӑл шкул пӗтерсен Шупашкарта Пахатер фабрикӑра ҫӗвӗҫе вӗреннӗ. Анчах амӑшӗ чирленнине пула ҫак ӗҫе хӑварса ялти фермӑна вырнаҫма тивнӗ унӑн. Качча тухсан колхозра ырми-канми вӑй хунӑ. 1980 ҫулта ялти медицина пунктне санитарка пулса ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать. Мӑшӑрӗпе пӗрле ҫирӗп хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Халӗ те чун киленӗҫӗ пирки манмасӑр ҫынсене тӗрлӗ кӗпе ҫӗлесе савӑнтарать. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ яланах ӗҫченлӗхӳпе палӑрса тӑнӑ. Малашне те санӑн вӑй-хӑвату тапса тӑтӑр. Эсӗ сӑпайлӑ, уҫӑ чунлӑ, кирек кампа та пӗр чӗлхе тупма пултаратӑн. Ҫак пахалӑхсем санра нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Мӑшӑрупа иксӗр ачӑрсемшӗн тӑрӑшатӑр. Вӗсене пурнӑҫ тӑршшӗпех пулӑшса пыма Турӑ сывлӑха упратӑр. Телей яланах ҫумра ҫӳретӗр. Ӑнӑҫу кашни утӑмрах пултӑр. Пурнӑҫ сукмакӗ пӑрӑнчӑксемсӗр пулмасть. Чунри йывӑрлӑха сирмешкӗн юратнӑ мӑшӑр, ачусем, тӑванусем яланах ҫумра пулччӑр. Лидия Васильевна, малалла та пуҫ усмасӑр ут. Малашнехи пурнӑҫу паянхи пекех илемлӗ пултӑр. Саламлаканӗсем Нягинсен, Яковлевсен, Мироновсен ҫемйисем, мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура Пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. 1955 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫӳткӳл ялӗнче ҫут тӗнчене пирӗн хаклӑ ҫын Валерий Михайлович Федотов килнӗ. Ҫӳткӳл ялӗнче пуҫламӑш шкулта ӑс пухсан Малла Ҫӗнӗ Пӑвари вӑтам шкулта вӗреннӗ. 1974 ҫултанпа салтак тивӗҫне пурнӑҫланӑ. 1977 ҫулта Валентина Михайловнӑпа паллашса 1978 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Валерий Михайлович строительство енӗпе малалла вӗренес тенӗ. Ятарлӑ пӗлӳ илнӗренпех тивӗҫлӗ канура пулсан та ҫак ӗҫре тӑрӑшать. Юбилярӑн ҫемйи пысӑк, Валентина мӑшӑрӗ, Ирина хӗрӗпе Дмитрий ывӑлӗ, Никита мӑнукӗ кунран-кун телей кӳреҫҫӗ. Хисепӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эпир сана ҫутӑ уявпа, 65 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласа ҫирӗп сывлӑхпа хастарлӑх, телей, ҫитӗнӳсем, ырлӑх, шанчӑклӑ туссем сунатпӑр. Яланах ырӑ та хаваслӑ, тӗслӗхлӗ ҫын пул. Эпир санпа чӑннипех те мухтанатпӑр. Пирӗн ҫумра ҫакӑн пек мӑшӑр, атте, кукаҫи пуртан Турра тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗн тӗрек те шанчӑк. Тавах эсӗ пурришӗн. Йывӑр самантсенче юнашар пулса пулӑшу кӳнӗшӗн тавах сана. Ӗмӗтленисем пурнӑҫланччӑр. Кашни кун савӑнӑҫ илсе килтӗр. Хурлӑх тени айккинчен иртсе ҫӳретӗр. Эпир сана юратнине кашни ҫеккунтра туйса тӑр. Саламлаканӗсем Валентина мӑшӑрӗ, Ирина хӗрӗ, Дмитрий ывӑлӗ, Никита мӑнукӗ. Кӗрхи ҫил вӗрет, ҫулҫӑ вӗҫтерет, тунсӑх чунӑма тыткӑна илет. Хура пӗлӗтсем, сивӗ ҫумӑрсем мана савнипе уйӑракансем. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Асӑмра иртни, иккӗн ҫӳрени, халь те чӗрере эп санӑн тени. Ҫурхи кунсенче эп телейлӗччӗ, уйрӑлу ҫинчен шутламан таччӗ. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Ҫутӑр ҫумӑр, кӗрхи ҫумӑр вӑйлӑрах, тунсӑхӑма илсе кайтӑрах часрах. Савни тепринпе телейлӗ пултӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах, юратӑвӑм манӑн пулӗ сансӑрах. Пирӗн чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, чунтан савнӑ мӑшӑрӑм, хаклӑ та ытарайми аннемӗр, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ кукамайӑмӑр, Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Зинаида Александровна Прохорова чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче 75 ҫул тутарчӗ. Эпир ӑна ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Ытарайми аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвел ӑшши евӗрех. Санӑн йӑваш куллу, санӑн ырӑ кӑмӑлу пире телей пилет, вӑй-хӑват хушать. Эс пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эсӗ пирӗн тӑван килӗшши, эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Пирӗн анне Зинаида Александровна Прохорова тивӗҫлӗ канӑва тухиччен малтан Шӑмӑршӑ районӗнчи Палкел ялӗнче, кайран Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче вӑйне шеллемесӗр шкулта ачасене математика предметне 33 ҫул вӗрентнӗ. Хӑйӗн ӗҫӗнче яланах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ, кӑсӑклӑ мелсем шыранӑ. Ачасене тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшнӑ. Пысӑк тавракурӑмлӑ, ырӑ чӗреллӗ пулни, ачасене юратни, йывӑрлӑхсенче яланах пулӑшма, канаш пама хатӗр пулнишӗн аннене пӗрле ӗҫленӗ вӗрентекенсем те, вӗренекенсем те хисеплеҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Ӗҫре хастар ӗҫленӗшӗн нумай хут хисеп хучӗсемпе парнесем тата аслӑ вӗрентекен ята та тивӗҫнӗ. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ те. Зинаида Александровна Герасим Васильевичпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗре кун ҫути парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, пурне те аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ ултӑ мӑнукпа, икӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та аттепе анне ал усса лармаҫҫӗ, май килнӗ таран ачисене, мӑнукӗсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван хуҫалӑхра чӑх-чӗп усраҫҫӗ, пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, пысӑк сад ӗрчетеҫҫӗ. Аннеҫӗм, санран хакли никам та ҫук. Мӗнпур чун ӑшшине, юратӑвна пире парнелетӗн. Хӑвӑн ачусене, мӑнукусене телейлӗ тӑвассишӗн нимӗн те шеллеместӗн. Тавах сана, аннеҫӗм. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Муркаш районӗнчи Ҫатракасси ялӗнче пурӑнакан юратнӑ Галина Алексеевна Григорьева 60 ҫулхи ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Вӑл 1968 ҫулта Ҫатракассинчи вӑтам шкул хыҫҫӑн 1976 ҫулта сакӑр класс хыҫҫӑн ветеринари училищине вӗренме кайнӑ. Каярах Ятманти Ҫатракассинчи ветеринари участокӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Свобода колхозра тӑрӑшрӗ. Тӑрӑшулӑхпа кӑтартуллӑ ӗҫшӗн пӗрре мар Хисеп хучӗсене тата Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫрӗ. Питӗ тӑрӑшуллӑ, ӗҫчен, тарават вӑл. Эпир ӑна чун-чӗререн саламлатпӑр. Мӑшӑрӗпе Валериан Вениаминовичпа виҫӗ ывӑл ӳстерчӗҫ. Пурнӑҫ ҫулӗпе такӑр утса тӗнчери мӗнпур ырлӑха курса пурӑнма сунатпӑр вӗсене. Утӑм пусмассерен ӑнӑҫу, ҫемьери килӗшӳ пултӑр. Ӗмӗтлен ӗмӗтсем яланах ҫитсе пыччӑр. Ҫуралнӑ кунпа саламласа мӑшӑрун, ачусемпе 13 мӑнукун юратӑвне, хисепне туйса пурӑнма сунатпӑр. Чунупа яланах ҫамрӑк пул, чир-чӗр мӗнне ан пӗл, пит ҫинчен йӑл кулӑ нихӑҫан та ан ҫухалтӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Санран тӗслӗх илмелле, вӗренмелле нумай. Кӗреке ҫывӑх ҫынсемпе, тус-тӑвансемпе пуян пултӑр. Ҫавӑн пекех Карина мӑнукӗн те ҫуралнӑ кун, ӑна та саламлатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗсемпе кинӗсем, 13 мӑнукӗ, тӑванӗсем, ял-йыш. Ирте каҫ та умра сан чипер сӑну. Илӗртет-ҫке яланах сан йӑл кулу. Тӗл пуласчӗ, тӗл пуласчӗ ман санпа. Ӑшшӑн ыталатчӗ пӗр сана кӑна. Тӗл пуласчӗ, тӗл пуласчӗ ман санпа. Ӑшшӑн ыталатчӗ пӗр сана кӑна. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни, шӑпчӑк пек янраллӑ уҫа ун сасси. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни, шӑпчӑк пек янраллӑ уҫӑ ун сасси. Юрату пулсассӑн ҫеҫ хитре тӗнче. Йӑл та йӑл ҫиҫет хӗвел ҫут тӳпере. Курас килет, курас килет сан сӑнна. Ӗмӗтре те, шухӑшра та эс кӑна. Курас килет, курас килет сан сӑнна. Ӗмӗтре те, шухӑшра та эс кӑна. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ман савни. Чечек пек хитре илемлӗ чун савни. Ах, савни. Эпир паян хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, асаннене, Пенза тӑрӑхӗнчи Неверкино районӗнчи Петмерзаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Ҫӗньялта пурӑнакан Мария Григорьевна Гришинӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн тухакан ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн кашни кунӗпе туллин савӑнса пурӑнма сывлӑх сунатпӑр. Иртсе кайнӑ кунусен ӑшӑ аса илӗвӗ сана малашне те пурӑнма вӑй-хӑват патӑр. Сергей Ивановпа Ирина кинӗн, Екатеринӑпа Андрей Михаил мӑнукусен, Златӑпа Арсений кӗҫӗн мӑнукусен ырлӑхне курса пурӑнмалла пултӑр. Сана канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Турӑ панӑ кун-ҫулу вӑрӑм пултӑр. Сӗтелӳ ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар нихӑҫан та ан татӑлтӑр. Асанне пирӗн ҫемье ӑшши, кирек хӑҫан та пулӑшма хатӗрскер, ӑнланаканскер, мӑнукӗсене чӗререн юратаканскер. Мӗнле тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме пӗлет тата. Ҫирӗп хуҫалӑх тытма та ӗлкӗрет. Ӗҫчен те вӑр-вар, тарават ҫын вӑл пирӗн, пурне те пулӑшма васкать. Вунтӑватӑ ҫултанах ӗҫлеме пуҫланӑскер, ӗмӗр тӑршшӗпех ырми-канми колхозра тӑрӑшнӑ. Эпир эсӗ юнашар пулнишӗн савӑнатпӑр, ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Ҫемье телейлӗ, кӑмӑл ырӑ, кил-ҫурт та ӑшӑ эс пуртан. Телей те сывлӑх, ӑнӑҫу сана сунатпӑр кӑмӑлтан. Саламлаканӗсем чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннисем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑм ҫӗрӗпе, хатӗрленсен кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, каяс-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр хула, ах, каяс-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр хуйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусам ҫитсе сахаллану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр, санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвеле. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм. Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, Шупашкар хулинче пурӑнакан Владимир Николаевич Долгова Тимӗр Акташа ҫуралнӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Юбиляр 1950 ҫулхи чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Чистай районӗнчи Ишельел ялӗнче ҫуралнӑ. Кӳршӗ Аксу районӗнчи Хӗрлӗ Шур Анне ялӗнче те пурӑннӑ. 1957 ҫулта ҫемье Шупашкара куҫнӑ. Владимир Долгов Чӑваш патшалӑх университечӗн истори уйрӑмне, Мускав патшалӑх университечӗн журналистика факультетне пӗтернӗ. Юбиляр рабочий, вӗрентекен, Чӑваш университечӗн типографийӗн директор, Чӑваш радиопа телевидени корреспонденчӗ, Молодой коммунист, МК хаҫатсен корреспонденчӗ. Тӗп редакторӑн ҫумӗ, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн аслӑ наука ӗҫченӗ, гуманитарипе техника институчӗн аслӑ преподавателӗ, ректорӑн пулӑшаканӗ, экономикӑпа менеджмент институчӗн аслӑ преподавателӗ тата Чӑваш наци конгресӗн пресс-секретарӗ, Шупашкарти Шуҫӑм ансамблӗн менеджер, Тимӗр Акташ паллӑ чӑваш журналисчӗ, публицисчӗ, историкӗ, этнополитологӗ. 1990 1993 ҫулсенче Шупашкар хула совечӗн халӑх. депутачӗ, депутатсен Самана ушкӑнӗн секретарӗ. Долгов Акташ вӗри пӑнчӑ вырӑнсене те корреспондент пулса кайса килнӗ. 1990 тӑхӑр вун иккӗмӗш ҫулсенче Хусан, тӑхӑрӑн пӗрремӗш ҫулхи Кӑрлач, Рига, Вильнюс, 1993 ҫул Мускав, тӑхӑр вун улттӑ, 2000 ҫул Грозный, Моздок, Буденновск. 1993 паянхи кунччен командировкӑсем, ҫулҫӳревсем Мускав, Атӑлҫи Пӑлхарӑн Ылтӑн ҫӗрӗ, Тутарстан, Ульяновск, Самара, Пушкӑртстан, Казахстан, Турци, Украина, Дагестан тата ытти те. Хисеплӗ атте, мӑшӑр, асатте, эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр, ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх пултӑр. Мала та хӑвӑр пуррипе ачусене, мӑнукӑрсене савӑнтарса пурӑнасса шанатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, Дмитрий ывӑлӗ, Елена хӗрӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем, тусӗсем, юлташӗсем, кӳршӗсем. Ҫуралнӑ кун, хаваслӑ кун, телейпе тулать-ҫке чун. Чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче пурӑнакан хаклӑ аттене Алексей Николаевич Кадукова ҫуралнӑ кунӗпе 89 ҫула ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Атте ӗмӗр тӑршшӗпе платник пулса тӑрӑшса ӗҫленӗ. Анне те Ольга Никаноровна колхозра вӑй хунӑ. Аттепе анне пилӗк ачине тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ, мӑшӑрлантарчӗҫ. Ачисем пурте Чӗмпӗр хулинче пурӑнаҫҫӗ. Мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнуксем пурри чи пысӑк телей. Ҫут тӗнчене илем кӳме, пӗрре килен ӗмӗре савӑнӑҫпа пурӑнса ирттерме, тӗнчери пур ырлӑха курма ҫут тӗнчене килнӗ ҫак маттур, ырран та ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. 62 ҫул алран ал тытӑнса утакансем пурнӑҫри телее, йывӑрлӑха хурапа шурра та тивӗҫлӗ йышӑнма пӗлеҫҫӗ. Малашнехи пурнӑҫра та ҫак ырӑ ене ан ҫухатӑр. Эпир сире хавхаланупа ҫирӗп вӑй-хал, савӑк кӑмӑл сунасшӑн. Эсир миҫе ҫула ҫитни шутламӑпӑр. Иртсе пыракан вӑхӑта тытса чарма ирӗк ҫук. Ҫулсем хушӑннӑҫем телей те, сывлӑхӗ те, ырлӑхӗ те ӳссе пытӑр. Эсир ҫӳрекен ҫул яланах анлӑ та такӑр пултӑр. Сывлӑхӑр ҫут ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Юратнӑ тус-тӑван ялан ҫумра. Кун-ҫулӑр вӑрӑм та ӑраскаллӑ пултӑр. Эсир ҫав тери тӑрӑшуллӑ, пуян чун-чӗреллӗ. Эпир сире пӗтӗм чунпа-чӗрепе юрататпӑр. Ырлӑх та сывлӑх сунса илемлӗ юрӑ йышӑнма ыйтатпӑр. Аттепе аннене таврара пурте хисеплеҫҫӗ. Эпир те, ачисем, час-часах пырса пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем пире яланах ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Ӑсатнӑ чухне вара кӑшт хурланаҫҫӗ те. Тепӗр тӗлпулу самантне кӗтеҫҫӗ. Нумай пурӑнӑр хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, пире савӑнтарса. Эсир пуртан, эпир телейлӗ. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, сакӑр мӑнукӗ, 14 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем. Атте-анне, эсир ман пек ҫунатӑн, сире пула вӗҫетӗп тӳпере. Атте-анне, манми ик ҫутӑна та ыр пехиле упратӑп чӗрере. Эсир пуртан Кама аван туятӑп, мӗн пур ӗҫе тӑватӑп кӑмӑлпа, тус-тӑванпа, хурӑнташпа пуятӑп, тӑван киле васкатӑп чунпа. Атте-анне сире тав тӑватӑп, мана панишӗн икӗ ҫил ҫуна. Эсир вӗрентнине нихҫан манмастӑп, сире савса чӗре вучах ҫунать. Атте-анне сире тав тӑватӑп, мана панишӗн икӗ ҫил ҫуна. Эсир вӗрентнине нихҫан манмастӑп, сире савса чӗре вучах ҫунать. Канма пӗлмесӗр ирте каҫ ӗҫлетӗр, вӗҫме хавас ҫунат парас тесе. Ҫак ҫӗр ҫинче пурнӑҫӑра вӗҫлетӗр, чун ӑшшине пире парнелесе. Пӗр шелсӗрех ҫунатӑма паратӑп, ачамсене телей суна-суна. Ҫак тӗнчере вӗсемшӗн пурӑнатӑп, телей чечек ҫурать кашни кунах. Атте-анне сире тав тӑватӑп, мана панишӗн икӗ ҫил ҫуна. Эсир вӗрентнине нихҫан манмастӑп, сире савса чӗре вучах ҫунать. Хаклӑран та хаклӑ ҫынӑмӑра, юратнӑ мӑшӑрӑма, ырӑ та ҫепӗҫ аннене, кукамая, тараватлӑ хисеплӗ тӑхлачӑна, тӑвана, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Атнар ялӗнче пурӑнакан Ольга Ивановна Огоньковӑна 70 ҫулхи юбилейпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑл 1950 ҫулхи чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Атнарти вӑтам шкул хыҫҫӑн Улатӑрти ял хуҫалӑх техникумне вӗренме кӗнӗ. Бухгалтер профессине алла илнӗ. Дипломлӑ пулсан тӑван яла таврӑнса Коминтерн хуҫалӑхра бухгалтер пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Каярах Хӗрлӗ Чутай салинче патшалӑх банкӗнче, чӑх-чӑх фабрикинче экономистра тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та юратнӑ ӗҫне вӑл ҫулта кӑрлатнӑ. 62 ҫулччен ырми-канми вӑй хунӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫшӗн нумай хисеп хутне, ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Аннемӗр пире темле йывӑр пулсан та пурнӑҫа юратма, ҫынна хисеплеме, пулӑшма вӗрентнӗ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫлеме хӑнӑхтарнӑ. Ваттисемпе ватӑлла, ҫамрӑксемпе ҫамрӑкла калаҫма пӗлет вӑл. Мухтанмалӑх та, савӑнмалӑх та вырӑнпа. Вячеслав Фролович мӑшӑрӗпе иккӗшӗ тӑватӑ хӗр ҫуратса пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратрӗҫ, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Ӗҫченлӗхпе сӑпайлӑх ыттисене пулӑшма тӑрӑшни чуна ҫамрӑклатать. Ҫакӑ Ольга Ивановнӑн сӑн-питӗнче те палӑрать. Ҫывӑх ҫыннӑмӑра чи ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Пурнӑҫра унран хаклӑ мул урӑх ҫук. Йышӑнсам чунтан тухакан салама, ырлӑх-сывлӑх парнелетӗр Турӑ сана. Тулли кӑмӑлпа юратса та хисеплесе, чунтан-чӗререн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, тӑхлач хӑтисем, тӑванӗсем. Шыв хӗрринче ӳсет ҫӗмӗрт йывӑҫ, Каҫма урлӑ лӑс-лӑс силленсе. Шӑпӑр-шӑпӑр ҫӑвать ҫурхи ҫумӑр. Ҫӗмӗрт йывӑҫ тавра тӑкӑнса. Шӑпӑр-шӑпӑр ҫӑвать ҫурхи ҫумӑр. Ҫӗмӗрт йывӑҫ тавра тӑкӑнса. Кашни ҫулах ҫуркунне пулсассӑн тухӑр тӑвансем улма пахчине. Ҫамрӑк ӗмӗр асӑра килсессӗн итлӗр тӑвансем шӑпчӑк юррине. Ҫамрӑк ӗмӗр асӑра килсессӗн итлӗр тӑвансем шӑпчӑк юррине. Ҫамрӑк ӗмӗр юр пек юхать-ши? Эпир ӑна тытса чарас ҫук. Ӗҫӗр ҫийӗр юрра шӑрантарӑр. Выльӑр хулар тӑвансем пӗрле чух. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ҫыннӑмӑрсене Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче пурӑнакан Мария Петровнӑпа Иван Илларионович Ильинсене ылтӑн туйпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн аттепе анне чӳк уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе пӗрле утма тытӑннӑранпа 50 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Вӗсем виҫӗ ача ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Халӗ ачисем пурте ҫемьеллӗ. Анне мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен суту-илӳре вӑй хунӑ. Мария Петровна хӑйӗн ӗҫне юратса кашни ҫын патне чӗлхе тупса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл чи пултаруллӑ суту-илӳ ӗҫченӗ ята илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Пирӗн анне обществӑлла ӗҫре те хастар пулнӑ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ӑна тӗрлӗ ҫитӗнӳсемшӗн Канаш районӗн тата Чӑваш Республикин Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Атте вара Совет ҫарӗнчен таврӑнсан мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен водитель пулса ӗҫленӗ. Хӗрӳ вӑхӑтра ырми-канми тыр-пул, пахча ҫимӗҫ турттарнӑ. Пирӗн ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесне вӑхӑтра машина пайӗсене илсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа Иван Илларионович тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята илнӗ. Унӑн Хисеп грамотисемпе тав хучӗсем те сахал мар. Пирӗн юратнӑ аттепе анне яланах ӗҫченлӗхпе палӑрса тӑнӑ. Вӗсем халӗ те ал усса лармаҫҫӗ. Ир тӑраҫҫӗ те кил хушшинче тӑрмашаҫҫӗ. Чӑх-чӗпе, хур-кӑвакала юратнӑ качакисене апатлантараҫҫӗ. Пахча ӗҫӗсене тӑваҫҫӗ. Хӗллехи вӑрӑм каҫсенче вара анне алсеш-нуски ҫыхса, атте илемлӗ сӗтел-пукан ӑсталаса ачисемпе мӑнукӗсене савӑнтараҫҫӗ. Юратнӑ аттепе анне, эсир пури пире пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй парать. Эсир пире ӑшӑ чунлӑ пулма, ҫынна савӑнӑҫ кӳме, пурнӑҫпа ӗҫе юратма, йӗркеллӗ ҫын пулма вӗрентнӗ. Пире юратнӑшӑн, телей пилленӗшӗн, туслӑ пурӑнма вӗрентнӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ылтӑн туйпа чӗререн саламласа ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми вӑй-хал, телей сунатпӑр. Юратнӑ ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем куллен хавхалану кӳччӗр. Куҫ тулли телей те савӑнӑҫ парнелеччӗр. Тӑвансенчен хисеп те савӑнӑҫ курмалла пултӑр. Тата нумай-нумай ҫул пӗр-пӗринпе килӗштерсе, юратса тулӑх та сывлӑхлӑ пурӑнӑр. Эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр, мухтанатпӑр. Ӑшӑ салампа юратнӑ ывӑлӗ, кинӗ, хӗрӗсем, мӑнукӗсем, мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах такӑр мар, Ыррипе хура-шур юнашар. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Турӑ пӳрнӗ телейлӗ шӑпа, 50 ҫул юратнӑ мӑшӑрпа. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Куҫ тулли ачисем речӗпе Саламлаҫҫӗ уяв ячӗпе. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Парнелеҫҫӗ чӗре ӑшшине, Тав туса ашшӗпе амӑшне. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Савӑнаҫҫӗ пӗрле мӑнуксем, Пирӗн атте-анне сӑнлисем. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Хӗм савӑнсӑр хӗвел ӑшшинче, Пирӗнпе савӑнать ҫут тӗнче. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс пайлӑ ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫур ӗмӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Ылтӑн туй, ылтӑн туй, ылтӑн туй, Чунупа эс паян ҫавна туй. Пурӑнмашкӑн ҫӳремӗр пӗрле, Пӗр юрра юрлама пӗлмелле. Паян ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра эпир юратнӑ аннене, Вӑрмар районӗнчи Кӗҫӗн Чакра пурӑнакан Галина Николаевна Семеновӑна 70 ҫулхи юбилейпе саламлатпӑр. Анне 1950 ҫулхи чӳк уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче Аслӑ Чак ялӗнче йышлӑ ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Шкулти вунӑ класс хыҫҫӑн Тӗрлемесре бухгалтер курсне пӗтернӗ. Каярах Улатӑрти ял хуҫалӑх техникумӗнче ӑс пухнӑ. Анне тӗрлӗ ҫӗрте бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Вӑтӑрпилӗк ҫула тӑсӑлнӑ ӗҫ стажӗ унӑн. Вӑрмарти извеҫ заводӗнчен пуҫланнӑ. Юлашки ҫулсенче 30 ҫула яхӑн пӗр вырӑнта Чакинский совхозра ӗҫленӗ. Тӑрӑшулӑхшӑн ӗҫ ветеранӗ ята тивӗҫнӗ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура. Аттепе Вячеслав Петровичпа вӗсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ. Пурне те вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, мӑшӑрлантарнӑ. Халӗ ултӑ мӑнукпа хӗпӗртесе пурӑнаҫҫӗ. Сумлӑ юбилей кунӗнче аннене чун-чӗререн тав тӑвас килет. Анне, эсӗ ачусемшӗн яланах ырӑ тӗслӗх. Пире ӗҫчен те лайӑх ҫын пулма, ырӑпа усала уйӑрма вӗрентнӗ. Аттепе иксӗр килӗшӳне тытса пурӑнатӑр. Пире ӑшӑ кулӑпа тутлӑ мунча хутса хуратӑр. Сӑмах май, аттепе анне ҫемье ҫавӑрни кӑҫал 45 ҫул ҫитрӗ. Ҫак уявпа та саламлатпӑр вӗсене. Чылай ҫул пӗрле пурӑнма ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Салам ҫырӑвне вара эпир ҫакнашкал сӑвӑ йӗркисемпе вӗҫлесшӗн. Тавах сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн, кил чысӗпе ҫемье ӑшши пулнишӗн. Нумай-нумай ҫул эсӗ пурӑнсан, пире пит лайӑх эс ҫумра пулсан. Саламлаканӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсем, кӗрӗвӗпе кинӗ, мӑнукӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Юраман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсен, купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире. Чун-чӗресем пӗрле, чулсем ытла инҫе. Чӗрӳ патне сукма хывса, пӗлесчӗ санӑн кӑмӑлна, йӑпатаясчӗ сан чунна. Ыр туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланисен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тетӗр пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр, чипер пурӑнӑр.